Karbi long pen Dima South District pen angtan kido Karbi atum kisung ki boy kido anta ki claim kidam rapeji lapen kacharap kachetu Japan pusi all Assam Karbi Youth and Students Union pu hampha song mahang pathek ponno Labangsu asong mahang pathek pondet pen jangmi project lo ni phai krep phorni Diphu Taralangso kajirong hang P Forest IB along chethanchi mom me padu ponno All Assam Karbi Youth and Students Union Tiripia May Phu Chandra Singh Rong Pi Pen Kachapain Phu Pona Me along Aluhi Man Pen All Assam Karbi Youth and Students Union BDSR Mate Karbi Welfare Autonomous Council Sar Singh Inti Kongchun Bang Ananta Mili KCS Tiripi May Phu Kongchun Bang Lapen All Assam Karbi Youth and Students Union Pen Krener Kep District Atum Chetongdun Karbi Long Pen Angtan Kido Karbi Atum Piniarni anta ST status long lelang na si ST status prabjin pen kachipalong pon vekji aphan la so melong chithan chimum pon lo All Assam Karbi Youth and Students Union hampang song tum Karbi long hemprek ke hangalong ta arjab dun thipji lancho takali Karbi long arar tum kisung ke boyalong an chirap chitu dunji Lason Karbi long pen di Mahasau District penangtan ke do Karbi atum kisung ke boyalong anta Karbi long pen di Mahasau District ke do Arartum anta nang chirap chitu du nang jipusi All Assam Karbi Youth and Students Union Tiripi May Phu Chandra Singh Rong Pi Pen chuning ripon Asolte All Assam Karbi Youth and Student Unionor etu prothom executive meeting asile yate ami jothesto kisman hidhanto lulu he hidhanto nuhuri agontuk homer ami eneka hidhanto lua nuhuri kam korim bole eneka loisu ইয়াত অকল আমাৰ সংগঠনৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে All Assam Karbi Youth and Student Union আগন্তুক সময়ত কেনেকৈ কাম কৰিব তাৰ পৰিকল্পনা কৰা হৈছে এইটো আমাৰ 8খন জিলাৰ বিষয়ববীয়াসকলে আহি পেলাই ভাগ লৈছে এইটো Karbi long pen angtan kido Karbi atum anta jutang jubat nimrokom anta isivet bonta Karbi long pen angtan kido Karbi atum ST status kilong lirek lage Karbi khe phan isi nangki thak ason mandetlo lalo nilitum Karbi long la pen dimahaso angtan kido district ner kepalong Karbi khedo asihla dak kido Karbi atum piniar ni anta la bharat adet sadhin kelong nengkan 78 years api pusitame full-fledged ST status long nela. La sihala dak ST status ke palong jia phan la penilitum Karbi Welfare Autonomous Council sita menilitum or taking aside dulang la pen annual budget alam dulang. La si la hai hui hala dak Karbi atuma kisung akemang kapa plengji koson sinitum ke claim ke dam jima pusi All Assam Karbi Youth and Students Union atum la dak nilitum pini sikpung pen dak district ner keblong nilitum central body atum to la selang nilitum pensi nilitum sikjit pen kecing ki kecethan padupono la pen koson si nilitum hadak thoilong ke dokar be tuma phan aparman kecit song nanjima ke claim ke dam nanjima lai hu kuthak si pini nilitum kecing lai padu Nasi Karbi long pen angtan kido Karbi atum phanta prabjin pen ST status kilong jia phan KCS atum pen arjab dun thipji pusi KCS Tirpi May Phu pen ningje pon Karbi itum elam da isibet ijutang da isibet atomo hurkimo da isibet lapwa isibet poi pi tame koson gobi pelone litom phan isibet along klamong nang bi bedat labang ke sining duk lam lo isibet along klamon ke ilitum dakke ST Hills itung ST si long lo Karbi long la pen di mahaso ke do Karbi akan ke tame along ka prek Assam or long ka prek do district long do na Karbi phang ke no anta la ST status modela so aman pi peda la bang ke konande nana itum phan nang ke thak dukok lo si la bang ke ning duk lo si itum Karbi jutang song pen bang ke Karbi no hok le donon Assam ba India no hok le donon Karbi pan ke isibet dan si arjab dun long nai pusin tum ke akemang la si duling aku tak tame litum ini tu mahin tame lagi pacu ni long pipi mah bini sore don tame cerap di masih tak matalo News report Karbi long life